Tuizan ah kan unau za in Pathian thu kan ruah khawm dingah ka rak hrilmi cu Filipi bung 1 cang 21 kan theih lar zetmi kha a si i, khami parah ṭhum aw in nun hi ziang so a si timi thupi parah ṭhum aw in thu li te tuizan ah kan unau za in kan zoh khawm dingah, thazaang kan lak tlang dingah le kan forh awk dingah rak timtuahmi ka nei i, a si len Pathian ṭongkam hmaisa ka run siar pei. Filipi bung 1 cang 21nak te kha ka siar ding i, sermonnak ah hinah 25, 26 tiang kha kan ti ding. A si le ka run siar ding. Nun timi hi ziang so a si? Thusuhnak Paul in hitawk ah tuah i, version dang ah cun a um lo i, Good News Version lawng ah hin a um i, himi hi ka run la duh kherkher i, Doctor Hre Kio i Bible version ah hin a um i, nun timi hi ziang so a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si. Curuangah thih khal le a hlawk sinsin. Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si. Curuangah thih khal le a hlawk sinsin. Cathianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar in thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Amen. Ka ṭong rang tuk maw, fum tuk maw? A remcang ko maw? Remcang ko. Aw, siseh, siseh law. A si le ka thu ka peh ding. Filipi kan siar tikah hin Paul i cakuat sungah Paul in nun timi hi ziang so a si timi thusuhnak hi a run tuah i, cule amah lala in a phi a run tuah sal i, himi thawi pehpar aw in kau deuh hlek in tuizan ah thu kan ruah khawm ding ka duh i, nun timi hi nang tein ziangtin ha na ruah? Bible ah hin a tlangpi thu in nun timi phun thum in kan hmu. A pakhatnak ah cun hi kan lei taksa nun kan ti kei maw? A pahnihnak ah cun thlarau lam nun kan ti ding. Thlarau lam nun maw? A pathumnak ah cun kumkhua nunnak. Cu thlarau lam nunnak a neitu in Pathian i nun kan ṭawmpinak kha a si. Himi ah von sim a pakhatnak ka duhmi cu nun timi hi Pathian i pekmi laksawng a si. A sunglawi tuk ti kha a pakhatnak ah kan sung zate kan theih ding ka duh. Hi kan lei taksa nun ka relnak maw? Hi kan lei taksa nun, kan taksa thinlung thlarau, minung i kan nun, kan thaw, kan thaw le hiti kan um hi kan cah kan fim ruangah si lo. Pathian in in sersiam i um lo i ta in tuah i nun in pe i cumi cu a sunglawi i a man a khum tuk, a hlu tuk ti hi kan unau za in a thar in kan theih ding ka duh. Tuiṭum i ka ton tehmi thawi pehpar aw khal hin sizung i ka va thlen tikah hin Pathian in ziang ha in zirh ti sehla nun timi a man khung tuk. Hi kan lei nun hi a cem, hi kan lei nun hi a thi a si ah hin cun Facebook i kan ngai awk le kan ui awk ngan men lawng si. Cun kan thaw, kan thaw i hitawk ah ka nupi, ka pasal, ka fate, ka u le nau, kan saya, kan member, damkim in kan um, sungkim in kan um timi khi a man a khung tuk lawmmam. Leilung tlun sum le pai lei thei lomi Pathian in pekmi nunnak laksawng a si ruangah a pakhatnak ah cun tuizan caan ah a ṭong theitu, a hni theitu, a suang theitu, a cangvai theitu kan zate hin minung lamdan ah sinpi lonak kan nei ding, harsatnak phunzakip kan tong men ding nain hi ka nun hi Bawipa in pekmi laksawng a si. Cun ka lung a awi tuk tiin Pathian hnenah lungawi thu sim uhsi ti hi a pakhatnak ah lei thluasuah dang tamtak sui le ngun tla kan kut le kan ke, kan hmai le thil dangdang ah kan orh thei lo tla a si men ding. Sihmanhsehla na pasal hrangah, na fate hrangah Pathian hna ṭuan thei dingin leitlun ah na um ve hrih i Pathian in nun a lo pe timi a sunglawi tuk lawmmam. Curuangah na nupi na hmuh tik khalah hin, aw, tin Pathian hnenah lungawi thu sim aw. Na pasal na hmuh tik khalah, na fale na hmuh tikah, na rualpi na hmuh tikah, na member pi na hmuh tikah hin, aw, Pathian zaangfahnak cotu kan si. Pathian in pekmi nunnak laksawng cotu kan si tiin lungawi zetin um aw. Na sinpi lonak maw, na hmailam thu harsatnak a fiang lomi thu ruangah beidong le thanau le ningṭih hrimhrim in um hlah. Tuisun ni tiang nun a lo petu Pathian cun na hmailam khalah a lo cawm ding, a lo hruai peh ding. I Bible ah Job bung 1 cang 21nak ah, nikhat thil thu i a neihsiah zate le a fale zate an thih thu ah khan Job in hitin a ti, "Lawngfang kheh in ka suak i lawngfang kheh in ka thi ding. Bawipa in i pek i atu ah a la sal. Khami te kha Bawipa in i pek a ti. Curuangah a neihmi zate siseh, a fale zate khal kha aw Pathian in pekmi a si, nunnak timi hi aw Pathian pekmi ti hi Job in a fiang. Curuangah a hming thangṭhat si ko seh a ti. A pakhatnak ah sim ka duhmi cu minung lamdan ah harsatnak tete tla cu kan nei men ding. Asinain Pathian in tuisun ni tiang nunnak in pe, damnak in pe i kan nung timi hi a laksawng cotu kan si ruangah lungawi uhsi. Kan nupi parah lungawi uhsi, kan pasal parah lungawi uhsi, kan rualpi parah lungawi uhsi. Pathian ih hna in pekmi tlun khalah lungawi uhsi, thinnuam tein um uhsi ti kha a pakhatnak ah nun timi hi Pathian ih in pekmi a si, a man a khung tuk, a sunglawi tuk ti kha von sim ka duh. A pahnihnak ah cuih Pathian ih in pekmi minung nun cu Bible in ziangti vekin in sim ti si len a tawi tuk, a tawi tuk tiah Bible in in sim. Himi hi a pahnihnak cu ralrinnak a si. James a tumpi 4 a fate 14nak ah nan nunnak cu a ti, thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo. A fiang taktak a si. Ziangtluk mifim, ziangtluk scientist khal in ni le khua umdan an sut, an von ṭuat thei, arsi hlat lam an ṭuat thei, calendar an ṭuat thei, asinain ziangtluk mifim mangkawng bik khal in thaisun ah ziang a cang ding ti hi a rel thei lo lawlaw, a rel thei lo lawlaw. Ruangah Bible in hiti a ti a si. Nan nunnak cu caan tawite sung a zam ih a hlosalmi mero bangtuk a si a ti. Mero khal khi rei lo te sungah khami pawl kha an hlo thluh. Cuvekin kan theih leh ding lala cu hi Pathian in pekmi kan nun hi a sunglawi tuk nain kan hmailam thu a fiang lo. Thaisun ah ziang kan cang ding kan fiang lo. Hmaithla ziang kan cang ding kan fiang lo. Tuisun kan nunnak khal hi a zaangfahnak sung ih nung kan si. Curuangah hin kan nun hi a tawi tuk ih minung kan nun hi a hnget lo tuk ih cumi na rel duhmi ciang ha ti si len mi aa bang ih um lo dingin thlarau lam ih timtuah ding ruat cia a si. Cumi hnuah thuṭhennak a um ding a ti ruangah Bible in hremhmun le vanram lamzin pahnih lawng hi in khih hmuhmi a si ruangah hin hi kan leinun hi Pathian in pekmi a sunglawi tuk si khal sehla hiti ringring hin kan um lo ding. Natnak ruangah maw, accident ruangah maw, pakhat khat ih ruangah hin kan thi thei ringring timi ralrinnak a pahnihnak ahcun minung kan nun hi a tawi tuk ih tuizan ah kan unau za khal hin a hmaisa le neta men kan si. Curuangah damlonak khal kan keh le vor ah a um a si. Yang COVID khal hi kan ti vekin tu Malaysia kan dinhmun khal ah a hmaisa le neta men kan si. Thungaithlak in kan nun hi zoh ta sehla a hnget lo lo, kan neihmi khal ah ṭhumawknak a tlak lo. Maw leilung tlun thil hrimhrim ah hin kan nun kha Bible in ziang si, a zam ih a hloral salmi mero bangtuk a si ve. Job bung 14 cang 1 le cang 2nak ah tla cun nunau sung suakmi lai hmuahhmuah in ti kan tel thluh tuzan ah. An nun a tawi ih zonzai an tuar a ti. A si ngai hal kho minung nun hrimhrim tla hi harsatnak nei lo hi kan um lo reng. Harsatnak kanmah in kan neih lo khal le kanmah thawi pehpar aw, kan sungkua maw pakhat khat ti vek hi si. Minung nunnak. Cule pangpar bangin an ṭhang ih an ziam sal. Minung hi maw vanglai timi tla hi a um. Cak ringring tla hi rak theih lo, lar ringring tla hi rak theih lo, thiam bik si ringring tla hi theih lo. Aung La N Sang pawl tla an hong cak vuai fo ih an vanglai ah an run rek bet lala, tu rung cak sal ve lala. Cu vekin hitawk ah doctor thiam zet a um ih a liam ve mei. Hitawk ah hin hi mifim kan ti ai fim an rong, hitawk ah milian kan ti ai lian an rong. Minung nun hi cuti vek ih kheng aw rero mi si. Pangpar bangin kan ṭhang ih cule kan ziam sal, phenthlam bangin kan hloral ta ti, rei an awh lo a ti. Curuangah a pahnihnak ahcun minung kan nun hi a tawi tuk lawmmam ih ziangtik lai caan khal ah hin kan nun hi cem thei a si ruangah thlarau lam ah hin ziang ha kan bang, Pathian thawn pehzom awknak taktak hi kan home cell sungkua zate hin kan nei maw, LCF sungkua zate hin kan nei maw ti hi thupi takin tuizan ah hin kan ruah peh sal ding ka duh. Cang 5nak ah, Job bung 14 cang 5nak ah, an nun ding kum zat cu khiah cia a si, a thla zat tla ruah cia in a um. Na lairel ciami an si, thleng theih an si nawn lo. Pathian ih cazin sungah cun kan dam sung ni le thla le kum ziangtin kim khi um. Asinain cucu Pathian in in theihter rero, a thup a si. In theihter sehla mi tampi cu kan duhduh in kan nung ding ih kan thih zongah tla Pathian kan naih tum men ding. Cumi si loin kan nun tluan rori kha Pathian duhzawng kan nun theinak dingah fimkhur le ralring te kan nun theinak dingah kan nun a tawi ti hi Bible in in sim i, a Bible bung cang ka rawn tarlang nawn lo ding. A cang le mikhual vek ta in in tahṭhim. Zualko tlan vek ta in in tahṭhim. A cang le tidai bungmi vek ta in in tahṭhim a si. Curuangah a cang le hrampi vek ta in in tahṭhim. Kan nun timi hi a pahnihnak ah Pathian i in pekmi a si i, a sunglawi zet sihmanhsehla a tawi ngaingai a si. Kan ni le thla le kum a rung thlen hi cun ṭah mengmang a ngah lo. Kan nu le kan pa khal ti theimi kan nei lo, kan fate tlun khalah tuah theimi kan nei lo. Cumi a si i ruangah a thupi bikmi cu hi kan lei nun a cem pang a si khal len, Pai hnen kan thlen ding le Pathian hnen kan thlen ding hi a thupi tukmi si ruang a pahnihnak ah cun kan nun a tawi ruangah thlarau lam dan ah kan ralring cio maw, ralring uh si ti kha sawm awk ka duhmi si. A pathumnak ah von sim ka duhmi cu minung kan nunnak ah Paul in a ron tarlang i, nun hi ziang so a si? Kei ka hrangah cun, a ti Paul in, nun hi Khrih a si, a ti. Kei ka hrangah cun nun hi Khrih a si, a ti. Cumi umzia cu ziang a si pei? Paul in a timi cu nun hi Khrih a si a ti ruangah nun taktak timi hi cu Khrih thawi a pehzom awtu lawng hin kan nei tinak a si. Curuangah cui nun taktak timi cu Khrih thawi pehzom awtu, piantharnak neitu, Pathian fa ka si a ti awtu kha kan si tinak a si. Cumi cu a thupi zetmi si. Asilen tu ah kan thaw, kan thaw i kan nung si khawh. Paul in hitawkah kei ka hrangah cun nun hi Khrih a si a ti tikah ziang so umzia? Kan nung ko ual kan ti men ding a dik. Kan nung ko nain Paul i a relmi hi thlarau lam thu a si. Jesuh Khrih nei lotu cu leidan ah a nung ko, a thaw a thaw ko, hna a ṭuan rero ko nain thlarau lamah mithi a si. Thlarau lamah mithi a si, nun a nei hrih lo. Curuangah Jesuh Khrih thawi pehzom awknak kan neih ciah khan nun hi Khrih a si kan ti ve thei ta a si. Curuangah ziang ha kan bang aw ti hi kan innsang cio kan ruat aw ding i, hi kan lei nun lawng hi cu nun ngaingai a tling lo. Pathian i in pehzom lawnglawng ah, Pathian thawi kan pehzom awk lawnglawng ah hin nun ngaingai, nun tak timi kha kan nei. Cumi ciah cu Paul in kei ka hrangah nun hi Khrih a si a ti. Johan bung 17 cang 3nak khalah cui kumkhua nunnak timi cu nangmah lawng Pathian taktak na si zia theih le a ti. Na thlahmi Jesuh Khrih theih hi a si, tiah a ti. Himi Bible bung cang kan zoh tikah cui minung kan nunnak hrangah cun ziang ha a thupi bik ti si len Pathian taktak theih le cui si in a thlahmi Jesuh Khrih theih kha si. Hitawk i theih timi hi hna i theihnak men a si lo i, a ṭong hram lamah cun Greek ah cun ginosko a hmang i, ginosko timi ṭongkam cu hiti in mi pakhat khat kha a hmin theih men kha si lo. Nupa karlak i theih awknak vek khi si. Nupa karlak i theih awknak cu ziang maw? Nupa sinak khal in a thei aw. Nupa sinak lawng hman in si loin nupa duhdawt aw cun an thinlung tiang an thei aw si. Nupi duhnak, pasal duhnak. Ziang ruangah nupa khi duhdaw aw tian kan um thiam, remten kan um thiam ti si len kan nupi duhnak kan thei pante, kan pasal duhnak kan thei pante. E, ka nupi lungawi zawng cu himi hi si. A lungawi zawng kan tuah in lungawi. Ka pasal lungawi zawng cu himi si. Ka pasal i rawl hmeh duh zawng cu himi si. Kum 4, kum 5, kum 10 nei aw zo khal i pasal rawl hmeh duh zawng thei lo ti vek kha ngah lo si. Nupi rawl hmeh duh zawng thei lo ti vek kha ngah lo si. Cumi pawl kan von thei awk tikah ziang si, kan duat aw thiam thlang pante, kan ngaihsak aw thiam thlang pante. Cuvek cekcin hitawkah Pathian thei timi hi hna i theihnak men lawng si loin nunnak i theih taktaknak a si. Fiang tak i Pathian thawi pehzom awknak, a thawk zetmi pawlkom awknak a relnak a si. Curuangah minung kan nunnak ah ziang si nun i a tumtahmi, nun i a ṭulmi, a thupimi ti si len cui Pathian nung a um sun theih feng le amah thawi pehzom awk ding kha si. Curuangah tuizan caan ah kan unau za khal in kan innsungsang kan pumpak ah cui Pathian nung thawi a pehzom aw ngahtu kan si ah hin cun nun man nei, mi hual vanṭha, mi thluasuak, mi lian mangkawng, mi ropi ngaingai kan si. Amah lawngte cu kan suah awk ding le kan ruah ringring dingmi cu Kan sungkua ngaingai in Jesuh Khrih thawn pehzom awknak kan nei taktak maw? Pa ka piangthar, nu ka piangthar, kan fale te, kan u le nau te, kan member pi te ziangha kan bang ti kha kan zoh dingmi a si. Jesuh in Matthai bung 16 cang 26nak ah, mi pakhat in leilung tlun pumpuluk co khal sehla, a ti. A nunnak a hlo ahcun ziang so ṭhathnemnak a um a ti. A mak rori si, leilung tlun pumpuluk co ti cu, leilung tlun ih milian bik kan ti kei cu, leilung tlun pumpuluk co ta sisehla, cu nak ih lian a um thei nawn lo ding. Leilung tlun ih milian bik maw, cutmi khal cu si khal sehla, a nunnak a hlo a si ahcun a ti. Umzia cu Pathian thawn pehzom aw loin a thi a si ahhin cun a hrangah zianghman ṭhathnemnak a um lo. A nunnak kha zianghman in a lei thei nawn lo a ti a si. Curuangah leilung tlun pumpuluk lennak, sui le ngun le kan dawimi thil hmuahhmuahnak Pathian in thupi bik ih nambat pakhatnak a retmi cu amah thawi kan pehzom awk ding hi a si. Ruangah pumpak rori ih Pathian nung kan theih ngah le cui Pathian nung kan theihmi cu kan zum ih kan cohlan ngah ding hi tuisun ni ahhin thil dang hmuahhmuah hnakin kan sungzate hrangah a thupi bik a si. A palinak le a neta biknak ah, asilen cui Pathian nung cu kan theih ngah ih cui Pathian nung cu kan co ngah tikah ziang si kan hrangah ṭhahnem? Cumi kan theih ngah lawnglawng ah Paul in curuangah thih khalle a hlawk sinsin a ti. Thih hi piangthar hrangah cun kan Pai hnen kan thlennak, kan kumkhua nun hramthoknak a si ruangah sunnak hrimhrim a um lo. Amah lawngte cu piangthar lo ih kan thi pang a si ahhin cun a poi tuk lawmmam. Lamzin dang a um nawn lo, piangthar sal thei dan lamzin a um nawn lo. Asinain Paul cun hitawkah, "Kei ka hrangah nun cu Khrih a si," a ti ruangah thih khal a hlawk sinsin a ti. Thih kan ready theinak dingah cun khatlamah Pathian thawi kan pehzom awk a ṭul. A sim pehmi cu ziang ha ti si len, hitawkah, "Sikhalsehla nungin thil man nei deuh ka tuah thei a si ahcun khuimi sawn ka hril ding ka thei lo." A sim peh hrih, "Ka thinlung kaa hnih ah a feh. Hi nunnak hi tlansan in Khrih thawn um cu ka duh zet." A umzia sawn cu hi kan lei taksa hi Pathian thawn pehzom awknak kan nei ih hrintharnak kan co a si len, a thi a si khal len, khuitawk kan feh ding ti si len, hi kan lei nunnak tikah hin kan taksa a relnak si. Hi kan lei taksa nun maw a relnak si. Hi kan lei taksa nunnak hi kan tlansan ih kan thihsan a si len, hi hnak ih a ṭha deuh sawn hmun nuam ah khuitawk ah Jesuh thawn kan um tlang ding. Curuangah hin zumtu hna sunnak hi a um lo lawlaw si. Kan thih khal len hi hnak ih hmun nuam sawn ah kan duhdawt bikmi le in duhdawt biktu Bawipa thawn kan um tlang ding. Amah lawngte cu kan piangthar lo pang a si ahhin cun cumi kha co dingmi kan nei lo. Kumkhua hremhmun Pathian ih thinhengnak cumi lawng co ding kan si ruangah a poi tuk. Asinain Paul cun a fiang tuk lawmmam, "Ka hrangah thih khal hlawknak," a ti. Culen ka duhdawt bikmi Bawipa thawn kan um tlang ding a ti. Asinain hitin a ti, cang 24nak ah, "Sikhalsehla ka nun hrih ding cu nan hrangah a rak ṭul zet fawn," a ti. A sim peh, "Cumi cu fiangte in ka theih ruangah ka nung hrih ko ding. Zumnak sungah nan ṭhansonak le nan lungawinak kha a lo behbawmtu si dingah nan hnenah ka nung rei hrih ding a si," tiah a ti. Paul cun, "Ka nung sal ding a si khal len, keimah ih duhdiremnak hrangah si loin nanmah ih zumnak, nan ṭhansonak le nan lungawinak lo tamtertu, lo behbawmtu dingah ka nung hrih ding, ka dam hrih ding," a ti. A palinak ah hin nun timi thawi pehpar aw ih von sim ka duhmi cu, nun timi ngaingai hi umze nei zet le sullam nei zet ih nung ding hin Khrih hrang ih kan nun a ṭul. Zawi hrangah kan nung, ziang hrangah kan nung timi kha a thupi ngaingai mi si. Mi hrekkhat cun nun timi an tahnak cu sumpai tla in an tah. Sumpai an neih cun nun timi kha co vekin an ruat aw. Curuangah sumpai ngahnak dingah, lennak dingah suikhur an lai maw, mai inn khalah um man loin, a sunzan rori in sumpai an tawlrel. Amah lawngte cu mak zet cu leilung tlun ih a awk that awmi pawl, mah le mah a that awmi suicide pawl hi kan zoh rero a si le, lamzin kap ih mi farah pawl khi suicide, mah le mah that aw an mal zet. Mah le mah a that aw tam bik pawl hi kan zoh a si len, mi lian zetzet pawl khi an si, mi lar zetzet, mi hminthang zetzet pawl khi an si. Curuangah kan hmuh fengmi cu nun hi larnak a si ding, nun hi sumpai a si ding, nun hi hminthannak a si ding, nun hi nomcennak a si ding ti a ruattu pawl khin an ṭhel a si. An ṭhel a si. A netnak ahcun ṭahnak, mualphonak, anmah ih an beisei tel lomi natsia, anmah ih an hril lomi, an hawl lomi thinharnak, thinbangnak sawn in Khrih leng pauhpauh ahcun nomnak ih kan ngaimi pawl hmuahhmuah khi in vawtu, in veltu an si sal ṭheu. Curuangah leilung tlun khawvelmi pawl cun sumpai in, larnak in, hminthannak in, nomcennak in, nupi tampi neihnak in, asilole games, gambling in a phunphun in caan an hmang. Cumi cu nun ih sullam neihter dingah le an diremnak dingah a si. Asinain an hawl tel lomi cui nomnak phenah, cen ih an ruahmi phenah khan khawvel natsia le thil phunphun a tlak ṭheu ruangah an ṭap, an aihram sal ṭheu a si. Ruangah Bible sungah hin kan hmuhmi cu sullam nei zet le hi kan nun hi man nei zet ih kan hman theinak dingah cun Korin kuat hnihnak bung 5 cang 14 le 15 fiang takin rak sim. Hitiin mi pakhat cu mi hmuahhmuah ai ah a thi. Zo si mi pakhat a timi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. A thi ih a ti. Cui a thihnak sungah cun zozo khal kan tel ih kan ṭawm ve a si ti kan theih ngah hnu ahcun Khrih ih duhdawtnak in in uk a si ti kan Pathian sunglawi sin ko seh. Khrih cu mi hmuahhmuah a hrangah a thi a ti hi tawkah. Cule cu a thihnak sungah cun zozo khal kan tel ve, kan ṭawm ve ti a thei ngahtu a ti. Mi tampi nan thei lo. Asinain ziangtluk mi lungawi kan si. Tuizan ah hin misual ka hrangah Khrih a thi zo. Khrih in ka sual leiba in tlaksak zo. Ka hrangah aiawhtu in rundamnak famkim in tuahsak zo ti kan von theih ngah le vete hin kan lung a awi lutuk ih kan nunnak kha ziang maw Khrih duhdawtnak cun in uk a si a ti. Cui lungawinak cu Sam cangantu tla cun rawl le sabit tampi neitu ih lungawinak hnakin a nasa sawn i pekmi a ti. Curuangah Jesuh Khrih ka hrangah a thi ih rundamnak in tuahsak ti fiangte na thei, amah a cohlangtu cu Khrih duhdawtnak kha kan sungah a um ih, "Aw, Bawipa, ka lungawi tuk aw," tiin lungawinak in kan khat. Amah lawngte cu, cu lawng cu a tawk lo. Cu lawng cu a tawk lo. "Bawipa, ka lung a awi," ti ih Pathian pumpak ih kan thangṭhat le kan cawimawi le rundamnak ih kan lungawi lawng kha a tawk lo. Pathian in ṭuanvo in pe a si. Tuizan ah kan sung zate in, kan unau zate in ziang maw cang 15nak ah Khrih cu mi zate hrang ih a thih ruangah, aw, na hrang le ka hrang ih a thih ruangah zozo khal mah ih bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. Aw, kan hrangah kan bul hrang lawng nung thei kan si nawn lo a ti. An ai ah a thi ih a nung salmi pa zo maw kan Bawipa Jesuh Khrih hrang lawngah nung ding an si sawn. Hrang lawngah a ti si, a von uar kha tawkah maw? Curuangah leilung tlunah hin kan pianthar hlanah cun kan duh dandan in kan tisa duh diremnak, kan dang duh diremnak in kan nung tla a si men ding. Asinain kan hrangah Khrih a thih zo ruangah le a nun in in lei zo ruangah nang le kei cu Khrih thisen ih lei zomi, kholhfai zomi, thianhlimter zomi, tlenmi a palai kan si ruangah ziangtin maw Khrih hrangah nung ding kan si zo. Khrih sunlawinak hrangah nung ding kan si zo. Curuangah a palinak ahcun kan nunnak hi ziang hrangah kan hmang ding ti si le Khrih hrangah kan hmang ding. Pathian hrangin na hman awk tam paoh le na di a riam ding, na nun khal in sullam a nei ding, midang hrang khalah thluasuah na si ding. Curuangah tuizan caan ah hin Khrih rundamnak a co ngahtu le Pathian fa a situ pawl cu kan thinlung ah Khrih duhdawtnak in in uk zo ruangah, Paul in a hmin in thu, Jeremiah, sorry, in a hmin in thu ka sim nawn lo ding ti hman ningla in fial si duhdawtnak in ka thinlung sungah hin meikang bangin a um ih sim lo in ka um thei lo a ti. Paul khal in hitin a ti a si. Khrih duhdawtnak cun in fial hrimhrim a si a ti. Cu Bible a timi Khrih duhdawtnak in in uk a ti. Cuai Khrih duhdawtnak hi a ukmi pawl cun Khrih cun mi hlo a duhdawt. Khrih cun ziang maw in thih cil a si. Khrih cun ziang maw Leilung tlun a duhdawtmi pawl kha Pa ih hnenah hruai dingin palai hna in ṭuansak ih van lilawn cross ah in donsak a si. Cumi tikti cu Khrih a neitu nang le kei khal in tuihsun ni ah kan nunsan Pathian in zuahnak san a si. Ka sim ṭheu, biakinn ropi zet kan neih a ṭha ko, sound system ropi zet kan neih ṭha ṭha ko, member tampi kan neih tla a ṭha ko, mihlo Pathian hnenah kan hruai lo a si ahcun, Bawipa hnenah mihlo kawhhran in kan run suak nawn lo, home cell in kan run suak nawn lo, innsang in kan run suak nawn lo a si ahcun kan nunsan kan ṭhel a si. Tuihsun ah cuan uhsi, kan keh le vorh ah Malaysia ah siseh, kan kawhhran sungah tla a si men ding, zoh hnik uhsi, fang ah ding tam tak a um zo a si. Kan sung zate in ṭhang sal uhsi. Ziangha Bawipa in tuihsun ni ah tuah dingah in duh? Ziang si tuihsun ni ah kan nunsan? Leilung tlun ah ziang si kan nunsan? Caan neta pirpilik ah kan um zo ih ruangah hin nang le kei nun a neitu pawl in kan sim zaang lo ahcun mawh kan phur ding a si. Curuangah a thar in tuizan caan ah hin Pathian in pekmi nun hi a sunglawi tuk lawmmam. Curuangah lungawi sopar tein kanmah innsang ah Bawipa in pekmi hnaṭuan ah diriam uhsi, lungawi uhsi, cu lawng a si lo. Kan nun a tawi tuk ti thei in si in thlarau lam dan khalah sungkua ziangha kan bang ti zoh uhsi. Cu lawng si lo. Nunnak timi hi a taktak, nun taktak timi cu Khrih a si. Cumi kan pehzom awk theinak dingah cun amah kan theih feng le kan theihmi amah zum kha a ṭul ih, cui Jesuh Khrih nun a neitu pohpoh cu kanmai hrangah lawngah nung thei kan si nawn lo. Kan thih ai a thi, a nung saltu Khrih hrangah nung ding kan si. Khrih a siaherh bikmi, a duhdawt bikmi hi mihlo runsuahnak khalah hin nasa si nun timi hi a sunglawi tuk, a tawi tuk. Pathian kan pehzom lawnglawng ah nun taktak timi kha um ih, cui nun taktak a neitu kha, cui Khrih hrang ih kan nun lawnglawng ah khan kan nunsan kha sullam a nei ih, Pathian in duhdan in kan nung ngah a si. Curuangah nun timi hi man nei zet ih kan nun theinak dingah kan zate nun a neitu pawl tla daithlang loin Pathian in kawhnak zawn ah kan ti thei dandan in pehzom in Pathian hna kan ṭuan pehpeh uh ti kha tuizan ah duham zetin ka lo sawm theimi le ka lo hlawm theimi sehla Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuah nan peksak hram seh.